Assalamualaikum. Alhamdulillah, pagi-pagi udah kelar tuh nyapuin latar. Berikutnya kita ngeliatin nangka. Ini buah terakhir di musim ini yang mateng, tinggal satu-satunya. Habis itu kita ngeliatin kandang ayam. Moga-moga ada rezeki hari ini telur ayam kampung. Terus kita ngeliatin kambing sana. Nah. Tadi pagi udah dikasih makan sih, tapi ntar kita liatin lagi. Nah ya, nanti habis ini kita lanjut metik nangka, buah terakhir di musim ini. Hehe, jatuh. Nah ini nangkanya wanginya kayak cempedak, tapi isinya nangka. Kayaknya hujan-hujan gini goreng nangka enak nih. Belum tabe. Habis ini kita niatin ayam, kasih makan, ngeliatin telurnya, terus kasih liatin kambing. Tungguin bentar. Nah, sekarang giliran ayam kampung Cang nih, Cang urusin tuh, udah pada ngejar-ngejar tuh, udah cari makan tuh. Sini nih. Tuh. Cang kan ngambil makanannya. Ini ayam pada ngikutin. Nggak mau mingser kalau kata orang Betawi. Apa ini yang disebut karisma, emang nggak bisa dibohongin gitu ya. Tiga telur ayam kampung. Alhamdulillah. Iseng-iseng miara, ternyata ada berkahnya. Yang penting mah niat. Babak berikutnya dari pagi ini, setelah nyapu latar, kasih makan ayam, ambil telur ayam, sekarang ngurusin kambing bareng Bang Arif. Bang Arif tuh udah datang tadi. Kencang terus ini. Sehat, Pak. Sehat. Ya, alhamdulillah kambing pada sehat-sehat. Gemuk-gemuk. Jadi kalau dia mau nyari Idul Adha buat akikah, korban, atau apapun bisa aja tempat Incang. Namanya Kandang Meruyung by Rumah Kebon. Nah, yang ngatur Bang Arif, Bang Incang. Gimana ngeriau kan? Nah, ini kandang si Krucil yang seminggu lalu baru lahir ya. Tanggal 24 Januari baru lahir. 6 hari, udah 2 minggu sekarang. Kagak mau keluar si Krucil. Bentar, Abi, pinjam, pinjam, pinjam. Abi pinjam bentar. Ya. Ya. Ini anak kambing Incang yang lahir 2 minggu lalu. Nah, lucu kan? Oh, emaknya teriak-teriak aja nih. Kayak lagi mau nyusu dia. Udah ya gitu aja aktivitas Incang pagi di rumah kebon, di kandang meruyung, ngurusin ayam, kambing, sama nyapu latar. Olahraga gini aja lah, udah keringetan. Biar semua pada sehat. Tapi